Hello, test, test. Hello le. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ nyiˇ caˆ kaˇ ve le naˍ, kaˇ-oˬ le naˍ. Leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ htoꞈ laˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ awˬ tawˇ yaw k'e k'o ngaˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ maˇ kaˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ htoꞈ laˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, kaˇ daꞈ a mehˍ, mawˬ daꞈ a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Hk'e te leh liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve teˇ moˍ law k'o, awˬ bon te leh le teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui Facebook hpawˇ kaꞈ yawˇ hui บริษัทเมทา chi le yawˇ ระบบ k'awꞈ pa ve ceˇ k'oˆ ma, AI g'aꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, laiˉ ceuˬ leh yaꞈ piˍ pa ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook mehˆ suhˍ yuˬ faˉ taˍ ve htaꞈ a ciˉ g'a laˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, ca maˇ mawˬ ve ceˇ le, ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ mawˬ. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, kaˇ daꞈ a mehˍ. Hk'aˬ teˇ taw na chehˇ ve kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ puiˉ ve law k'o, le a ciˉ bvuhꞈ laˇ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ meh caˇ awˬ na chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ awˬ na chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh le, liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ loꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve kaꞈ, chi teˇ hkui, chi teˇ hkui, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ 262 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ a ciˉ ka feu laˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ bon te leh le a ciˉ ka feu laˇ. กดแชร์ te puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a ciˉ g'a ga กดแชร์ laˇ mehˍ le, กดถูกใจ kaꞈ g'a ga te laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ. Eˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ, 81 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. G'a chehˇ peuˬ laˇ awˬ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, awˬ nyi ma na hpuiˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ caˍ faˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve. นายสมชัย Laˇ hu naˆ kaꞈ kaˇ awˬ mehˍ ceˇ le, naˇ hti caꞈ law k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ le. Na piˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na taiˉ ca de kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Laiˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ lawn mehˍ laiˉ kaꞈ law k'o, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh k'awꞈ haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ, teˇ haˉ gawˬ-e te-a leh teˇ pawˆ k'awꞈ haw laˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. YouTube hpawˇ chi teˇ hkui teˇ ha leh hkawꞈ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ ma gaˬ laˇ-oˬ le. Oˇ shehˆ ha leh hiˉ chi suhˍ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law le. Teˇ hkui law a sheˍ mehˍ le chaw pawˆ pawˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ hkui a ciˉ chehˇ piˇ-a. Teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ mui-a leh tawˇ yaw chehˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ. Maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ cawˬ leh laˇ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ k'o mui-a leh chaw tawˇ yaw chehˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ve yoˬ. Ca mawˬ paˍ k'o ca mawˬ, ca maˇ mawˬ paˍ k'o ca maˇ mawˬ, chi hk'e cawˬ ve law mehˍ. Facebook chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a lo laiˉ ceuˬ leh yaꞈ piˍ pa jaˇ law mehˍ Facebook kaꞈ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ piˍ pa k'ai sheˍ ceˇ le. Ngaˬ hui Facebook yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a g'aꞈ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh yehˇ paˍ ceh leh le, g'a g'aꞈ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Facebook kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ piˍ pa k'ai chehˇ ve law le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˇ ha hkawꞈ chi shehˆ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ le. Awˬ hk'e awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw taˍ k'ai yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu-eˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ te leh, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ chi nyi, yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ nyiˇ hinˉ nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ, lawˇ nyi k'oˆ ve chaw cawˇ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ leh le htawˇ la hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh, ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, liꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ leh teˇ geh cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ kaꞈ hk'a caweh cawˬ maˇ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ law k'oˆ leh haw jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, saꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ la awˬ lawn le tawˇ tcuhˇ yaw ca haˍ le yawˇ aꞈ kaꞈ le. สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ law le. Awˬ caˇ chehˇ leh yawˇ awˬ maˇ caˇ ve le mvuhˇ hpeuꞈ k'o, hk'e k'o awˬ caˇ peuˬ leh iˉ kaˆ k'awꞈ chi chehˇ leh le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve. Le, hk'e k'o yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o, hk'a gaˬ leh yaꞈ sheh htaˇ, eˬ le teˇ tawˇ gaˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ lawn chaw le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Awˬ lawn peuˬ teˇ kaˬ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn nyi nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ teˇ ti law k'o mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ 15 naˍ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ kaˬ teˇ ti mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la law. Hk'e k'o ceˇ maˬ teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve awˬ te teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ naˉ. Eˬ le ngaˬ hui radar le tehˆ nyi tuˬ ve paˍ gaˬ a ma k'oˆ naˍ maˇ nawˇ le oˇ ve tehˆ nyi awˬ hk'e a yehˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw kaꞈ laˬ le vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ ve ceˇ. อำเภอ le กัลยาณิวัฒนา le สะเมิง แม่แตง ceˇ mehˍ le อมก๋อย leh awˬ hk'e อำเภอฮอด hpawˇ lo ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui อำเภอเมือง hk'aw teˇ k'o maˇ laˬ law le อำเภอเมือง อำเภอสันทราย สารภี chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ law. Hk'e k'o le chi shehˆ awˇ อำเภอ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ law le hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'awꞈ nyi law k'o, แม่ฮ่องสอน law k'o hk'e le อำเภอปาย leh อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Le hk'e peuˬ a leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ, จังหวัดกำแพงเพชร law k'o awˬ hk'e le อำเภอเมือง leh awˬ hk'e โกสัมพี tehꞈ k'oˆ ve le พรานกระต่าย tehꞈ k'oˆ ve le chi ve shehˆ อำเภอ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดตาก law k'o le อำเภอเมือง leh awˬ hk'e อำเภอเมือง วังเจ้า le teˇ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Chi nyi อำเภอ hpawˇ mvuhˇ yeˬ tehˆ mawˬ ve ceˇ le mvuhˇ yeˬ tehˆ mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'oˆ a ve le naˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'a kaˇ k'ai-oˬ naˉ le yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi kaꞈ a ma te le naˍ le teˇ hkui sheˍ le teˇ liˇ k'awꞈ k'ai piˇ a nyi le. Le maˇ mawˬ law mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi le sa taˇ k'aoˍ maˍ laˇ teˇ kaꞈ hpawˇ vaꞈ heˍ laˇ ve law le. Oˬ, เว็บไซต์ พยากรณ์อากาศ ve teˇ maˬ เว็บไซต์ teˇ liˇ k'awꞈ nyi a nyi le. Hk'a shuˍ yoˬ law le. Hk'e k'o te maˇ laˬ le yaꞈ nyi ngaˬ sa taˇ g'aˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi taˍ leh le 14 nyi hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไซโคลน teˇ hpaˍ leh a k'oˆ k'o maˇ heˆ heˆ ceˇ le chaw laˬ ve chaw mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˇ chiˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o 11 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ loꞈ la tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ awˬ le ภาคอีสาน hpawˇ te a leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Teˇ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ ca hkaˇ bon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน teˇ diˬ le g'aˇ hteꞈ hehˇ chehˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma. พายุดีเปรสชัน chi teˇ diˬ le hk'e te leh พายุไซโคลน hpehꞈ a te chehˇ ve ceˇ. Le shaˍ te shaˍ hehˇ taˆ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ mawˬ peuˬ a ve chaw le ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ k'ai law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ loꞈ e tuˬ le k'oˆ k'o le 13 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ma mvuhˇ miˬ paˉ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le chi teˇ hkui พายุดีเปรสชัน hpehꞈ a ve, yaꞈ hk'aˇ ไซโคลน k'awꞈ hpehꞈ laˇ k'o a ciˉ k'awꞈ heh ve naˉ te hk'ehꞈ naˉ le hk'e k'o hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ chaw le awˬ hk'aˇ mawˬ peuˬ a ve chaw ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ loꞈ e tuˬ law ceˇ. Le 13 nyi te leh 14 nyi ve awˬ yanˇ maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ k'o maˇ loꞈ la law ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ le. พายุ depression maˇ k'oˆ le cyclone hpehꞈ kaꞈ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ mawˬ peuˬ a law ceˇ. Awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ hpawˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ teˇ diˬ naˉ le hpehꞈ tawˆ la ve cawˬ hk'awꞈ paˇ ve awˬ lawˉ teˇ diˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e ve ceˇ. Nawˉ India hpawˇ te veu laˇ leh le maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. 13 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ lo gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ saꞈ ca hkaˇ bon. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ haw ce gaˬ la tuˬ ve k'oˆ a ve law mehˍ le. Mvuhˇ haw. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh coˉ oˇ ve hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ teˇ taw le. Oˇ ve chi mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve teˇ hk'aˇ laˬ ve teˇ g'aˇ teˇ diˬ law saꞈ ca hkaˇ bon chi le. Hk'e k'o chi teˇ diˬ chaw India mvuhˇmiˬ awˬ te veu laˇ leh chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ mawˬ peuˬ a ve chaw nawˉ maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mawˬ peuˬ a ve law ceˇ nawˉ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ sha taˇ piˇ laˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Teˇ hk'aˇ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te laˬ leh yehˬ kaꞈ meuˆ paˆ peuˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ma le. Maꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ chi teˇ meh law le k'awꞈ nyi leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ guˇ yaˇ ve awˬ yanˇ peu eˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ yaˇ ve loꞈ e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh awˬ hk'e haw jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ shiˍ kaꞈ k'a ve oˇ hk'e te laˬ ve le jaˇ law mehˍ le chi teˇ pawˆ teˇ k'o le. Hk'e te leh nyi nyi ve chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ Facebook hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh luˬ ve seˆ ve keu teh ve g'a mawˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ nawˉ hkiˉ oˇ ce daˇ oˇ teˇ taw hpawˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Ha k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw maˇ awˬ ve iˉ suhˍ miˬ te caˇ chehˇ ve k'oˆ ma nawˉ hpawˇ. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ paˆ mawˬ le nawˉ kaꞈ. Hk'e k'o iˉ suhˍ miˬ maˇ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ leh le avocado miˬ te maˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ yawˇ hui sa taˇ peuˬ a laˇ ve mawˬ k'o le mawˬ ha mawˬ ve naˉ le. Ha k'aˉ jaˇ maˇ mvuh suhˍ kaꞈ k'a ce peuˬ law saꞈ ca hkaˇ bon awˬ k'aˉ awˬ cehˬ kaꞈ paiˍ le avocado kaꞈ htoˇ oˇ bai le. Caˇ awˬ caˇ maˇ hpehꞈ heꞈ naˉ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh le meuˆ ce peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ naˉ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ te leh hpehꞈ laˬ ve maˇ heˆ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ laˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ law saꞈ ca hkaˇ bon le mvuhˇ haw kaꞈ g'a uiˍ k'o uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ le leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw k'awꞈ haw laˇ k'o kaꞈ haw jaˇ ve awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve naˉ peuˬ laˇ ve hk'e le hk'e ceh maˇ heˆ ve le. Aˬ ma teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o chi kaꞈ le saꞈ ca hkaˇ bon haw ve awˬ shaˉ teˇ diˬ ceh k'oˆ ma, neˇ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ gaˬ la ve ceh k'oˆ ma คลื่นความร้อน k'oˆ ve le. Haw ve awˬ shaˉ mvuhˇ haw awˬ shaˉ le ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw meuˆ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh teˇ heuˆ la ve maˇ heˆ le. India mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ ceˇ, Taiwan mvuhˇmiˬ, India te laˇ k'o maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ngaˇ mvuhˇmiˬ hk'e heuˆ la ve ceˇ le. Ngaˇ mvuhˇmiˬ hk'e heuˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a jaˇ le. Kehˬ ve naˉ, a lo haw ve suh laˇ yoˬ k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ le a lo hk'a caweh haw ve yoˬ chehˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ taˆ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a jaˇ le chi teˇ ceuˬ le. K'oˆ laˇ mawˬ le ngaˬ ve maˇ tawˆ la mawˬ. Shehˆ pfuhˍ hk'e k'ai la ceˇ mehˍ. Ngaˬ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ suhˍ law yoˬ. Maˇ teˇ nawˬ yaˇ la mawˬ. A la mawˬ a suhˍ laˬ le naˍ mehˍ leh. Le aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ mawˬ sheˍ le. Kawˆ saiˉ kawˆ saiˉ te a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'e 1000 hpaˇ ceh g'a keu a ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ a pa gaˬ leh 3000 hpaˇ g'a keu lawˬ k'oˆ laˇ mawˬ. Nawˬ hk'a maˇ k'ai naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ dawˇ haˍ sheˍ naˉ maˇ gaˬ la heˍ leh maˇ hpehꞈ la maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ ceuˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ maˇ dawˇ haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ jeˬ daꞈ le awˬ hk'aˇ gu ve naˉ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawꞈ e loꞈ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ g'awˆ teh kuiˬ iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh naˉ, iˉ kaˆ maˇ g'a piꞈ ce, iˉ kaˆ maˇ g'a biˇ seˆ tuˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ geh iˉ kaˆ maˇ g'a htu loꞈ e tuˬ le awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon. G'a haw k'o haw jaˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le neˇ hui awˬ to hk'a leh faˍ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ g'a faˍ law k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a gu hehˇ a pa taw, laꞈ tcuhꞈ laꞈ haˉ hpehˇ kuiˬ laˇ law k'o hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw loꞈ iˉ kaˆ tiꞈ a laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˉ le oˇ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ teꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ teˇ ceuˬ kaꞈ g'a k'awꞈ piˍ paˇ k'oˆ piˍ paˇ jaˇ laˇ leh teˇ hkui teˇ yaꞈ hpehꞈ laˇ k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Neˉ hui awˬ to piˍ paˇ maˇ taˆ e ve naˉ, hk'e k'o chehˇ haˍ ve naˬ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e la, k'awꞈ loꞈ e a laˇ k'o naˉ, gu hehˉ taˍ cawˇ ve aˬ ma le k'oˆ k'o, puiˇ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e lo a naˍ, puiˇ caˇ k'aw a naˍ, faˆ tzuhˇ a naˍ le, loˆ chi nuˬ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e awˬ tawꞈ ma cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ g'a faˍ ve a shu teˇ nyi ngaˬ kaꞈ mehˆ caˇ laˇ teˇ hkeh mawˬ ve le co yehˬ hk'aw taˆ la law. Le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o chaw yehˬ guˇ e kuiˬ hpaw loꞈ la ve mehˍ le hk'e k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ law k'o mehˆ caˇ laˇ ceh teˇ maˇ iˉ ciˬ gu tawꞈ ma chi hk'e ve teˇ g'uiˬ le yawˇ awˬ k'oˍ k'oˆ suh ceh chehˇ ve, nehˬ kuiˬ ca chehˇ ve, yawˇ gaˆ taˆ la ve law le poˬ paˍ suhˍ le hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o yawˇ hpaw la ve naˉ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw hk'e k'o ngaˬ hui viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui taˍ leh awˬ hk'e g'a gu faˍ cawˇ law le teˇ ceuˬ le le kaꞈ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ g'a gu faˍ cawˇ law laiˉ g'aˇ k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ ve ceˇ. Oˇ hk'aw teˇ hk'aˇ le na, ngaˬ jehˬ awˬ e g'a hpaw sheˍ mehˍ le haw jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a hpeu pai teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi le. A hpeu meuˇ, a hpeu pai leh awˬ hk'e a hpeu pai le, a hpeu pai leh a hpeu meuˇ k'oˆ la mehˍ shaw k'o le nyiˇ kaꞈ, nyiˇ kaꞈ le hk'e te leh nawˇ hkiˇ hpawˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Le nawˇ hkiˇ hpawˇ kaꞈ le, saˍ taˇ g'a kaˇ ve yehˬ kaꞈ paˆ jaˇ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hpawˇ kaꞈ keu leh le awˬ to kaꞈ hto laˇ mawˬ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ haw hk'e taw taw uiˍ ve a mawˬ jaw heˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le luˬ ve seˆ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve kaꞈ le teˇ geh yuˬ ve laˇ leh le ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, aˬ ma te ve awˬ nyi naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a chi teˇ suhˉ suhˉ nyi, suhˉ nyi awˬ yanˇ gaˬ la k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ cawˬ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o siꞈ naˉ ne ngaˬ hui leuˆ kuiˬ leuˆ cawˇ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ tuˬ ve le. Shawˉ shawˉ leuˆ taˇ ve teˇ pawˆ k'o gaˬ ve yoˬ le. Meh keu ve k'o naˉ ne le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo shawˉ shawˉ teˇ hpaˍ, na yoˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ ve meh keu ve chi hk'aw chi nyiˇ ceuˬ g'a keu la le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve shawˉ shawˉ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve dawˇ cawˇ ve พรรคการเมือง le oˇ ve kaꞈ g'a keu tuˬ law mehˍ le. Naˍ baꞈ hk'a dehꞈ ca nyi a nyi le, naˍ baꞈ maˇ k'oˆ laˇ le, nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi a nyi le. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Mehˆ keu ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ gaˬ leh le, awˬ yanˇ k'o chi teˇ moˍ dawˇ cawˇ ceˇ. Awˬ pa k'o teˇ moˍ dawˇ cawˇ ve ceˇ. Awˬ e kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve ceˇ, dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ e ve naˉ. Awˬ pfuhˍ awˬ piˇ kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le, mehˆ keu ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ a laˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, chaw dawˇ oˇ dawˇ k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ te k'o, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve dawˇ maˇ ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai law ceˇ k'oˆ ma. Leuˆ taˇ tuˬ ve shawˉ shawˉ teˇ hpaˍ le, mehˆ keu tuˬ ve พรรคการเมือง teˇ hpaˍ maˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve laiˉ moˍ cawˬ la. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ le, teˇ maˬ k'o dawˇ cawˇ ve nyiˇ maˬ law k'o, mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ te paˍ oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a keu ve naˉ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e shu k'oˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve te law k'o, aˬ teˇ hkui nawˬ leuˆ teh leh teˇ nyi nawˬ dawˇ ve hk'e le maˇ k'ai law k'o, beuꞈ naˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teꞈ chi k'o k'oˆ maˇ g'a. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaꞈ nyi taˍ leh awˬ hk'e 13 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ cheˆ hpehꞈ ve yoˬ. 14 nyi gaˬ laˇ k'o, k'ai leh awˬ hk'e mehˇ ca keu ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o 14 nyi htaˇ lehˬ ngaˬ hui yawˇ lehˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ sheˍ. 14 nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui leh awˬ hk'e shawˉ shawˉ g'a te laˇ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui laˇ le. Oˇ htaˇ yawˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ k'ai leh awˬ hk'e kanˉ te k'ai ve naˉ le. Neˇ hui yawˇ oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ pui k'ai ve chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve neˇ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ yawˇ hui a le. Hk'e k'o taˇ leuˉ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te lo k'oꞈ e leh mehˇ ca k'awꞈ keu tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui shawˉ shawˉ leuˆ taˇ ve mehˇ keu ve k'o naˉ nyi le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ Ngaˬ hui leh awˬ hk'e maˇ ca k'awꞈ keu la k'o kaꞈ, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ sho k'ai puiˉ ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oꞈ e leh mehˇ ca k'awꞈ keu sheˍ le. Hk'e k'o, nawˬ mehˇ ca k'awꞈ keu k'oˆ piˇ leh, nawˬ kanˉ te kuiˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ ve maˇ jehˇ laˇ ve oˇ ve law k'o, yawˇ hui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, te g'a ve law k'o naˉ, yehˬ k'a hk'aw law k'o, ka mui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ k'oˆ daꞈ kaꞈ daꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, dawˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le, nyi mawˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o, ka mui ve mvuhˇmiˬ ve le, awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ daꞈ ve law k'o, yehˬ k'a kaꞈ g'a yaꞈ daꞈ la ve. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o chaw สิทธิ สิทธิ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw Htaiˇ ve maˆ puˍ tiˍ cawˬ ve Htaiˇ บัตรประชาชน cawˬ law k'o hk'e, a shu yawˇ ve สิทธิ yawˇ hk'aw yawˇ yuˬ le. 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ kaꞈ nawˬ kaꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ. A hkaw-anˬ cawˬ ve k'o naˉ, Laˇ huˍ k'o a hkaw-anˬ k'oˆ ve สิทธิ le. Hk'e k'o, ngaˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ g'a leuˆ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve nawˬ kaꞈ nyiˉ maˇ hpehꞈ oˇ hk'e ve naˉ le. A hkaw-anˬ chi a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ awˬ to hk'aw yawˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o le, taˇ k'oˆ daꞈ naˉ le, nyi ma hk'aw g'awˆ teh leh keu teˇ htaiˇ ca keu le. A ma te leh k'oˆ daꞈ k'o diˇ daꞈ la ve shaˍ teˇ hk'a bon. Hk'e te leh ngaˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ keu a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ naˍ, kawˇ lawˇ yaˇ naˍ naˉ teˇ maˇ shiˍ naˉ. Yawˇ k'oˆ leh le, yawˇ k'oˆ ve chaw, mehˇ vuiˬ paˍ teˇ hpaˍ 2000 baꞈ piˇ a k'oˆ a ve chaw, yawˇ hteˇ peꞈ laˇ mehˍ k'oˆ le. Yawˇ miˇ ma paˇ taˇ peꞈ laˇ k'oˆ le, a ma te le k'o miˇ ma chi เปอร์เซ็นต์ haꞈ ve hk'e k'o k'oˆ leh g'uiˬ yawˬ tuˬ le chaw. Nawˬ hui mehˆ ca vuiˬ la k'o, yawˇ awˬ to hteˇ peꞈ laˇ ceˇ. Awˬ miˇ ma taˇ peꞈ laˇ ceˇ. Awˬ miˇ ma peꞈ laˇ k'o nawˬ 2000 baꞈ peꞈ laˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ geh 200 baꞈ ceh teˇ gaˬ la ve ceˇ. Chaw ha lehˬ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ le, mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve chi lehˬ hkawˇ hpiˇ uiˍ jaˇ mehˍ leuˉ leh kaꞈ, nawˬ hui leh sawˉ sawˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, mehˆ vuiˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ ha htawꞈ leh, laꞈ htaˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a leh กกต teˇ hpaˍ ca hk'e piˇ k'o teˇ laˬ baˬ g'a ve shaˍ teˇ hk'a bon. Mehˆ ca vuiˬ la k'o teˇ baꞈ, shu ca vuiˬ la k'o le, 2000 baꞈ g'a ve maˇ heˆ. กกต teˇ laˬ piˇ laˇ ceˇ. Piˇ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'a dehꞈ k'oˆ teh awˬ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve chaw maˇ cawˬ tcuh gaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˍ leuˆ daꞈ tcuh gaˇ ve ceˇ. Shu vuiˬ k'ai ngaˬ hui ceh taˇ vuiˬ piˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve สิทธิ htaꞈ shu htaꞈ taˇ hawˇ piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu nawˬ hui a, nawˬ geh mehˆ ca vuiˬ la 2000 baꞈ piˇ laˇ leh nawˬ haꞈ yuˬ ve nawˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Shu ca vuiˬ la leh shu hpu piˇ laˇ nawˬ yuˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve, mehˆ hawˇ ve k'oˆ ve, shu yuˬ g'a k'oˆ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yaꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve taˇ cawˬ piˇ le. Leuˉ leh kaꞈ, mehˆ vuiˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ law k'o, awˬ ha video hk'a dehꞈ htawꞈ leh oˇ กกต ca suh piˇ le. 2000 baꞈ maˇ heˆ ceˇ, teˇ laˬ baꞈ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Le g'a maˇ jaˇ le. K'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mehˆ ca paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ toˉ hk'a dehꞈ g'a te ve naˉ le. A ma te le k'oˆ k'o, shu a yiˇ te a k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, yoˬ yoˬ g'a paˇ mehˍ. Maˇ keu shiˍ kaꞈ le, awˬ keu law ma. A sehˉ loˇ naˆ teˇ hpaˍ keu law hk'e k'o, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Htaiˇ hkawˇ k'o ศักดิ์ศรี le, มีเกียรติมีศักดิ์ศรี k'o naˉ, a shu yawˇ awˬ to chaw yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ, hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi awˬ hk'e taˇ hawˉ leh, taˇ hawˉ leh taˇ hawˉ caˇ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui leh awˬ hk'e hawˉ caˇ hawˉ leh law k'o, shu k'awꞈ yuˬ g'a law k'o kaꞈ teˇ maˬ yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ ve le. Nyiˇ maˬ yaꞈ taw tuˬ chaw ngaˬ hui ceh yaꞈ taw ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ le, oˇ chi teˇ caꞈ yaˇ chi k'oˆ k'ai ve le shu. Mehˆ hawˇ ve law k'oˆ k'o, awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpu nyiˇ shehˆ lawˬ laˇ awˇ ngaˇ lawˬ oˇ hk'e piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpu yuˬ leh awˬ hk'e mehˆ ca keu ve taˇ te leh, a shu kaꞈ dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh dawˇ cawˇ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ moˍ dawˇ cawˇ a, oˇ teˇ moˍ dawˇ cawˇ law k'o ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'a shuˍ g'a te ve, ca hk'a bon na hk'a bon k'oˆ laˇ leh keu ve taˇ te piˇ le. Ngaˬ hui maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o naˉ le, dawˇ cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn maˇ k'oˆ daꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Law k'o, hk'e k'o hk'aˬ naˍ riˍ hk'a gaˬ keu hpehꞈ ve le. Mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh mehˍ saˍ teˇ hk'a bon le awˬ ti, yawˇ hui mehˆ keu kuiˬ awˬ ti hpaw laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ g'a ca keu ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mehˆ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve luˇ maˇ hpehꞈ ve le, บัตรประจำตัวประชาชน Ngaˬ hui ve บัตรประชาชน le, maˇ heˆ kaꞈ ใบขับขี่ ceˇ, hpehꞈ-aw ceˇ, ใบขับขี่ kaꞈ yehˇ hpehꞈ-aw. Hk'e te leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve passport kaꞈ yuˬ k'ai hpehꞈ-aw le, oˇ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ-aw. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล tawˆ laˇ taˍ ve awˬ ha htawnˍ ve cawˬ leh le, liꞈ teˇ g'uiˬ naˉ, บัตร teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e te leh หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ cawˬ k'o, yehˇ hpehꞈ-aw ceˇ. Mehˆ keu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตร chi teˇ hpaˍ maˇ yuˬ k'ai k'o, mehˆ keu maˇ hpehꞈ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ beuꞈ leh บัตรเลือกตั้ง piˇ laˇ ve oˇ ve tzuhꞈ baˬ hpehꞈ-aw laˇ. Tzuhꞈ baˬ maˇ hpehꞈ le, a mehˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ ve le, oˇ ve lehˬ le. Hk'e k'o mehˆ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ ve ngaˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve le. A mehˉ htaˇ k'oˆ laˇ-oˬ le, a ciˉ le. Hk'e k'o a ciˉ k'awꞈ nawˬ laˇ shaˍ le. Awˬ ha htawnˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, mehˆ k'uˉ yuˬ tawˆ la kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh tzuhꞈ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e te leh nawˬ awˬ paˇ awˬ laˬ chehˇ ve aꞈ, chaw teˇ g'aˇ le, ngaˬ naˍ baꞈ ngaˇ keu-a ve nawˬ kaꞈ, maˇ heˆ le, ngaˬ naˍ baꞈ chi hk'e keu-a ve nawˬ kaꞈ naˍ baꞈ chi hk'e keu k'oˆ leh, hk'e te k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, mehˆ keu kuiˬ awˬ ti awˬ naˉ yaꞈ ve mehˍ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, nawˬ hui mehˆ k'uˉ le, yuˬ tawˆ la ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, mehˆ keu-a ve awˬ k'uˉ le. Mehˆ keu-a ve awˬ k'uˉ kaꞈ hk'awˇ tawˆ la law k'o, shu k'awꞈ cheˆ g'a mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e nawˬ sehˉ htuˇ-a ve, nawˬ sehˉ htuˇ-a ve cawˬ ve le. Hk'e k'o, nawˬ nyi bawˬ dawˇ leh hk'e naˍ meuˍ taˍ yuˇ yuˬ-e hk'a jehˇ te leh zuhˆ keu leh tzuhꞈ-e law k'o kaꞈ, oˇ ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ neˬ nehˇ hui le. ทำลาย k'oˆ te luˬ ve k'oˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˇ dawˇ cawˇ leh, beuꞈ leh hk'e te jiꞈ keu-a leh hk'e te g'awˇ baˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, nawˬ teˇ ceuˬ te g'a ve nawˬ maˇ dawˇ cawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ leuˆ gaˇ k'oˆ law k'o, hk'e hk'a lehˬ k'ai keu leh oˇ ca keu leh chehˇ kaꞈ maˇ leuˆ ve naˉ. Teˇ kaꞈ cawˬ teˇ hk'aiˉ tehꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˆ k'o, teˇ hk'a bvuhꞈ keu kaꞈ hpehꞈ-aw maˇ heˆ le. Nawˬ maˇ keu gaˇ k'o le, teꞈ chiˉ maˇ keu-a k'o hk'e peu-eˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ca keu-a piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ te luˬ k'o naˉ, teˇ hkui le teˇ hkui teˇ beuꞈ ve awˬ hk'aw lo shuꞈ shaꞈ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย shu g'aꞈ te laˇ k'o, hpu kaꞈ peuˬ htawꞈ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ la ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve heh-a mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ รัฐบาล awˬ suhˉ leuˆ ve hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ le, te la nawˇ la jaˇ maˇ te le k'oˆ k'o, mawˬ leh le maˇ g'a leuˆ le shaˍ tcuh kaˇ bvuhꞈ. Hk'a paˍ k'o hk'a ve cawˬ mehˆ le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ le, dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw ka mui awˬ lawn law k'o le, hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e te-a le. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ taˇ hkehˍ daꞈ k'oˆ ve le, taˇ k'oˆ daꞈ k'oˆ ve le. A maˇ heˆ k'o awˬ mawˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ yehˬ k'a paˆ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mehˆ ca keu ve teˇ nyi kaꞈ taˇ leuˆ piˇ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ a na ma kaꞈ hk'a dehꞈ keu k'ai law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, โควิด k'awꞈ tawˆ la chehˇ law le. Hk'e te leh le, chi awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. โควิด teˇ hkui k'o a hehˉ hk'e te leh naˍ muiˬ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ mawˇ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai g'a k'o daꞈ ceˇ. A ma te leh k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shu maˇ g'a htawˇ daꞈ tuˬ naˉ le, a naˍ maˇ g'a pehˇ tuˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui a naˍ โควิด chi kaꞈ mehˆ-oˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Laiˉ mvuhˇmiˬ k'o g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh g'aˇ hteꞈ naˬ chehˇ ve le. A shaˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi jaˇ law, chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve le, hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ shu hawˉ yawˇ ve maˇ heˆ shaˍ tcuh hkaˇ bon. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ nyi ve awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'aˇ ceˇ. Hk'e kaꞈ caˇ laˇ maˇ keu teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ tehˆ nyi kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chi caˇ laˇ g'awˆ g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te kuiˬ g'a k'oˆ mawˬ k'oˆ ma. Nyiˇ pun shehˆ pun ceˇ. Yawˇ hui k'oˆ le le, oˇ ve meh baˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ ca geuˆ k'awꞈ la ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ aˉ k'ai, teꞈ chiˉ awˬ maˇ cawˬ ceˇ, a ka maˇ tawˆ ve naˉ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh awˬ hk'e oˇ ve teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ oˇ ve a tcuhˉ ciˉ chehˇ haˍ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ ca tehˆ nyi ve law. Oˇ meh baˇ oˇ teˇ g'aˇ ca tehˆ nyi leh nyiˇ hkiꞈ mawˬ ve ceˇ le k'oˆ gaˇ ve. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ hk'e te chehˇ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh, hk'aˬ ve teˇ maˬ naˍ maˇ shuˍ, yawˇ โควิด chi teˇ hkui le, yawˇ โควิด awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ leh awˬ piˍ kaꞈ cawˬ ve leh le teˇ hkui. Hk'e k'o naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˉ daꞈ ve chaw, caˇ laˇ g'awˆ g'a ve law k'o awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'aˇ ceˇ le, caˇ laˇ naˉ le. Hk'e te leh naˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ ceˇ shaˍ tcuh hkaˇ bon. Hk'e te leh le, naˬ leh suh ve le teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e 10 g'aˇ hpaˆ hk'e toˆ chehˇ law ceˇ. Le naˬ paˍ k'o naˬ jaˇ ceˇ le, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve. Hk'e k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'o awˬ suhˉ g'a keu ve le. Hk'e k'o suh ve chaw kaꞈ teˇ suhˉ ve a laˬ hk'e 10 g'aˇ hk'e cawˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve le a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ chi kaꞈ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve le. เบาหวาน a naˬ maˇ k'oˆ le, oˇ nawˬ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ le, laiˉ ceuˬ nyi ma suhˍ a naˬ hpehꞈ ve a naˬ hehˇ hehˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ yawˇ to yawˇ ceh kaꞈ a naˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o a naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ a k'o tawˍ daꞈ maˇ g'a ve. Hk'e k'o naˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o a sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'aˬ hk'e te g'a faˍ cawˇ le k'oˆ k'o, maˇ naˬ naˬ le, teꞈ chiˉ awˬ hiˆ maˇ cawˬ ve naˉ. Awˬ hiˆ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ ca tehˆ nyi leh mawˬ ve ceˇ k'oˆ yaꞈ oˬ, ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve chaw le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e yawˇ pawˍ tawˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, teˇ hkui ca jaˇ la ve oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a yiˇ uiˍ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a lehˬ g'a faˍ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon โควิด chi kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ a leh maˇ hpehꞈ puiˉ ve maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca yuˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve ceˇ. Le โควิด chi hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ naˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ le mawˇ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ caˬ hkaˇ bon neˇ hui awˬ to hk'aw lo maˇ chehˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ lawˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ ve a long โควิด k'oˆ ve le. A naˬ chi kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ heˍ ve htaꞈ pa taw, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ ve hk'a lehˬ ve hk'a tehˆ ve htaꞈ le chaꞈ maˇ g'a sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaꞈ g'a leh mawˬ ve awˬ tcuhˉ cehˬ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ mawˬ chehˇ ve le. โควิด hpehꞈ leh na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la law. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ biˇ daꞈ ve le. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ le puiˉ jaˇ ceˇ. Hk'e uˉ nawꞈ nehˆ tawˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ le g'aˇ law k'o tzuhˆ ve a naˬ tawˆ la law ma. Awˬ suhˍ tawˆ tzuhˆ ve le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ law k'o hk'e maˇ hkui daꞈ law ma peuˬ laˇ ve hk'e le. Maˇ biˇ daꞈ-o ve. Oˇ hk'e kaꞈ ca k'ai puiˉ law hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui shawˉ awˬ suhˉ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui mehˇ ca keu law k'o hk'e chaw kaꞈ maˇ jaˇ leh le. A shu yawˇ hk'aˆ yawˇ hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ k'o teˇ naꞈ kaꞈ k'ai dawˇ k'o chaw moˍ lonˉ k'awꞈ chehˇ a laˇ oˇ hk'e cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ naꞈ maˇ kiˍ tuˬ loˍ le. Nyi nyi leh chaw maˇ maˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ nyi nyi leh cawˇ lawꞈ ve oˇ hk'e htaˇ k'ai hk'e k'o a sheh nawˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui yuˬ k'ai cawˇ ve naˬ meuꞈ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ k'ai g'a k'o daꞈ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e shu yehˇ ve ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a yehˇ naˉ hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ faˍ g'a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw maˇ jaˇ kuiˬ awˬ te k'ai law k'o le, mawꞈ k'aw hpa beh ve naˉ kaꞈ อนามัย keu ve chi kaꞈ le a naˬ htaꞈ g'a ga htaꞈ laˇ, g'a ga faˍ laˇ g'a jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ jaw hk'a shuˍ naˉ 70% hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ k'o. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e k'o awˬ liˇ hpehꞈ piˇ k'o naˉ le. Awˬ lawn k'o awˬ liˇ kaꞈ hpehꞈ la awˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ baˬ awˬ k'e k'o, mawꞈ k'aw huˉ tuˬ maˇ yuˬ k'ai heˍ law k'o teˇ taw taw tawˆ e kaꞈ k'awꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve le. Le awˬ liˇ hpehꞈ-o ve le teˇ hpaˍ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve naˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ ve le k'oˆ ma le. Aˉ nyi htaˇ le mvuhˇ awˬ ลำพูน hpawˇ ceˇ k'oˆ ma ศาลากลางจังหวัดลำพูน paˇ awˬ loˆ keˍ teˇ maˬ oˇ awˬ baˬ awˬ g'aꞈ baˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ca nyi nyi chi awˬ hk'aw mehˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ mvuhˇ pehꞈ tcuh law ceˇ k'o loˆ keˍ hk'aw ma leh yaˇ miˇ ma naˉ suh law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ diˬ cha ve le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ yehˬ k'a hk'aw hpu shi yehˇ ve maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw pa haˉ cawˬ leh chi hk'e dawˇ ve law ceˇ. Hpu shi yehˇ maˇ lawꞈ ve, jeˬ cha ve, a naˬ le htaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, hk'e k'o hk'e kanˉ ce ve, kanˉ maˇ cawˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o chaw paˇ maˇ haꞈ ve le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ haꞈ ve chi hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o chi hk'e ve chaw a shu yawˇ to yawˇ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ caꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw chi beuꞈ teˇ co e chaw chi awˬ hk'e yeunˇ hkanˍ ve i ve law ceˇ k'oˆ ve, yeunˇ hkanˍ ve i ve pa taw leh dawˇ maˇ jaˇ dawˇ maˇ jaˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ chi a shaꞈ teꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law dawˇ k'o a shu yawˇ hk'aw yawˇ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ a te ve naˉ. K'ai ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi a shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, iˉ chu aꞈ kaꞈ naˆ keu-e puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, haˉ pui suhˍ kaꞈ naˆ keu leh hkui htiˆ poˬ-e puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ vuiˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi a shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ hpuˇ jaw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a, heh la maˇ g'a ceˇ. A sheh nawˬ k'oˆ chehˇ ve, hkui htiˆ poˬ-e ve oˇ ve chaw vuiˇ a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ hk'aw lo ha tehˬ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ k'awꞈ geuꞈ heˆ sheˍ ve k'o, dawˇ nyi le chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve k'o naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'e, pa haˉ teˇ g'uiˬ chi hk'e ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ g'aˇ iˍ kuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Pa haˉ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ k'o k'awꞈ kehˇ hk'a tuˬ ve le. Hiˉ yuˬ leh hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ caˉ leh k'awꞈ te leh awˬ g'aˇ hehnˇ la tuˬ ve awˬ pon k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi kaꞈ le dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve luˬ ve seˆ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui dawˇ hk'aˇ nyi ma uiˍ la heh la ve ceˇ shaˍ teˇ hk'a bon le uiˍ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve htaꞈ pa taw le uiˍ la heh la maˇ g'a ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma ciˉ ca mawˬ a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ciˉ ca heuˆ a kaꞈ le, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw nyi ma awˬ g'aˇ i k'ai ve le. Oˇ hk'e ca taˍ maˇ g'a g'a k'ai ve naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Jeˬ cha ve nawˬ hui teˇ cha ve maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ cha ve yoˬ k'oˆ leh le, nawˬ hui geh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o caˉ leh teˇ law k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le shaˍ teˇ hk'a bon a le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ. Aˬ miˍ nyiˉ te chehˇ a htaˇ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ yuˬ veu laˇ leh awˬ ha htawꞈ ve maˇ k'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ nyuˬ mawˬ law k'o meuˇ hpehꞈ ve ceˇ shaˍ teˇ hk'a bon. K'oꞈ maiˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve le. K'oꞈ maiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ, oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ teˇ hk'a bon, chi kaꞈ le aˬ ma te chi awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ha te caˇ sheˍ ma yawˇ laꞈ ma k'oˆ laˇ. Yaˇ laꞈ ma, yaˇ laꞈ ma le, na eꞈ le teˇ g'aˇ. Yawˇ chi oˇ aˬ miˍ nyiˉ te kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaˇ dehꞈ a leh awˬ ha htawꞈ ceˇ k'o ma selfie te ve, teˇ hkui teˇ htawꞈ a leh kaꞈ oˇ gaˬ leh taˍ nyuˬ yuˬ sheˍ ve ceˇ. ใบขับขี่ yuˬ vaˆ k'oˆ heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o naˉ le chi kaꞈ hteˇ k'oˆ k'o le, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ maˇ g'a liꞈ guiˇ maˇ g'a yehˇ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ ma te le k'oˆ k'o, โทรศัพท์มือถือ nyi ve k'o le, neˇ hui nyi ma chaw laiˉ hpawˇ pehˍ k'ai maˇ g'a law k'oˆ ma shaˍ teˇ hk'a bon le. Teˇ kaꞈ k'o aˬ ma te k'o teˇ yaꞈ awˉ lawˉ teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ g'a te k'ai ve naˉ, nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ teˇ geh te maˇ g'a naˉ. Le oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw, le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ la ve naˉ. Ngaˬ nyi a ve nawˬ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ keu a mawˬ k'oˆ ma. Nawˬ kaꞈ te a mawˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ leh awˬ hk'e, aˬ miˍ nyiˉ ehˍ nawˉ ehˍ le ไฟเขียว ไฟแดง k'o naˉ hteh hkawˇ k'o, oˇ hk'e kuiˬ awˬ ti lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui aˬ miˍ nyiˉ ehˍ leh teˇ hkui le, teˇ hkui liꞈ guiˇ a shaˍ, โทรศัพท์ Facebook teˇ hkui nyi a, Line teˇ hkui nyi a, teˇ tawˍ hk'aw awˬ ha tcuhˉ htawꞈ keu a, maˇ heˆ leh hk'e awˬ ha htawꞈ keu a le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e yehˇ chehˇ ve naˉ hk'e kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e aˬ ma kaꞈ สบาย สบาย k'oˆ le htaiˇ hkawˇ k'o hk'e, yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui peˬ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui yawˇ leh yuˬ g'a laˇ k'o chi ve hk'e, chi ma hk'e awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, yawˇ awˬ hk'e na eꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'aoˍ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ le. Maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, neˇ hk'e le ve law k'o shu meuˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ tawˆ la le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ geh luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ le teˇ geh g'a faˍ ve k'o naˉ. A shu yawˇ awˬ to ceh maˇ heˆ le chi ve awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to ceh ngaˬ hui faˍ g'a maˇ heˆ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui yaꞈ k'aw teˇ geh toˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu ngaˬ hui a maˇ goˆ la kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ goˆ e la ve aˬ ma te le k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ ceh tiˉ k'ehˉ nyi chehˇ leh le. Hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ k'o kanˉ kaꞈ g'a leh hk'e te nyi a leh awˬ ha kaꞈ htawꞈ k'ai mawˬ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ chi ve shaˍ tiꞈ te mehˍ le nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le TikTok hpawˇ kaꞈ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ a htaˇ ไลฟ์สด te ve maˇ k'oˆ le, awˬ video htawꞈ leh chi hk'e te k'o TikTok chi yuˬ baˬ ve ceˇ brand ve yawˇ block ve. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ k'o สื่อ social media chi teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon cawˬ le shaˍ chi hk'a bon yehˇ puiˉ law k'o le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o le, luˬ ve seˆ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ na shaˍ shaˍ chi hk'a bon. Shawˉ pawˍ teˇ chi teˇ nyi ve awˬ yanˇ le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˇ ve a shehˆ chi sa taˇ k'awꞈ yawˇ ve ceˇ. Yawˇ ve k'oˆ laˇ k'o daꞈ ve teˇ yoˬ le naˍ manˇ k'o. Yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ nyiˉ te a ve le maˇ keu sheˍ shawˉ e ka dawˇ ve yoˬ le. Le shehˆ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ ve ceˇ. Le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ ha baꞈ ca keu mehˍ laˇ. Hk'e te leh le, naˍ manˇ ดีเซล lo shaˍ chi hk'a bon chi teˇ ha pa hk'aw nyiˇ pawˆ yaꞈ law mehˍ. Teˇ chi awˇ nyi htaˇ le, hkawꞈ chi sa taˇ yaꞈ ve ceˇ. Le, hk'aw e k'ai tuˬ ve le le. Naˍ manˇ ดีเซล peuˬ a leh teˇ chi ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ 50 sa taˇ k'awꞈ yaꞈ heꞈ ceˇ. A laˬ hk'e teˇ baꞈ a tcuhˉ hpaˆ law le yaꞈ la ve le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yaꞈ ve le. Daꞈ ve sa taˇ yuˬ le. Daꞈ ve sa taˇ yuˬ mehˍ le. Naˍ maˇ yawˇ ve k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ ve, naˍ maˇ taˆ ve k'oˆ laˇ k'o mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ ciˇ gaˇ-oˬ le. Yaꞈ k'aw juˇ toˇ gaˇ ve a chi feˆ hk'e k'o, hk'e k'o 32 baꞈ hk'e ceh leuˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ ca hkaˇ bon ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Mehˆ keu te leh yawˇ laˇ leh naˉ shehˍ a shehˍ hk'aˬ hk'e toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le chaw le. K'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ ca hkaˇ bon nawˬ ki la teˇ nyi chehˇ mawˬ a ma ki la cawˬ le chi teˇ hkui mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo SEA Games tehꞈ k'oˆ ve le, SEA Games tehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ le daꞈ ve le. Eˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. 10 mvuhˇ miˬ cawˬ ve mehˍ le, eˍ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e chi hk'aw hk'e awˬ shehˍ hpaˇ te leh awˬ hk'e eˍ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e Cambodia mvuhˇ miˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'o กัมพูชา tehꞈ k'oˆ ve naˉ hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ, Maˇ miˬ chaw, Laˇ miˬ chaw, Cambodia le, Vietnam le, Indonesia, Philippines, Malaysia le, chi teˇ moˍ hkeh daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e bawˇ shiˍ dawˇ ve le, Maˇ chaw leh Htaiˇ chaw kaꞈ dawˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Bawˇ shiˍ, bawˇ shiˍ g'aˇ ve nawˬ maˇ k'awꞈ nyi nyi laˇ. Htaiˇ chaw g'aˇ mawˬ le, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma. Yaꞈ nyi le, yaˇ miˇ ma volleyball dawˆ eˍ daꞈ ve naˉ le. Yaˇ miˇ ma k'o awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ leh. Oˇ hk'e mehˆ mehˍ le ha lehˬ piˍ ve yaꞈ nyi ve le. Ki la chaw le, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve le, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ki la eˍ daꞈ chehˇ ve, ki la SEA Games k'oˆ ve le, saˍ ca hkaˇ bon ki la SEA Games k'oˆ ve chi awˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˬ ve le. Teˇ pawˆ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ กัมพูชา mvuhˇ miˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon a lo chi teˇ hkui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ mehˇ ve kaꞈ sa taˇ hk'a caweh awˬ meh bvuhꞈ k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ ce yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ-oˬ ve saˍ ca hkaˇ bon 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve ce k'oˆ ma le. Awˬ chawˇ geh awˬ hawˉ hk'aˇ paˍ geh awˬ k'ai-a ve law ce k'oˆ ma. Hk'e te leh le, hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ mawˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ geh k'ai-a ve hawˉ hk'aˇ paˍ chaw shu dawˆ pehˍ a piˇ lo heh puiˉ hk'aw g'awˇ baˬ law ce dawˆ pehˍ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ pa awˬ e toˉ k'o chehˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ naˉ, yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ mawˬ heˆ ve htaꞈ pa taw le. Chi k'o teˇ hk'aˇ ve le naˍ, chi ve chi le hpehꞈ kuiˬ awˬ ti kaꞈ a ciˉ yoˬ le. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chehˇ tehꞈ tehꞈ ve chaw la paˇ awˬ chehˇ, la paˇ awˬ chaw ce le yehˬ k'a mawˬ ve naˉ. Yaˇ miˇ ma ehˉ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ-e ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ yaˇ miˇ cawˬ leh awˬ hk'e hkiˆ jaˇ le. A shu teˇ g'aˇ mawˬ ve law k'o kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ ce le awˬ pa awˬ e a peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ mehˇ-a ve law saˍ ca hkaˇ bon teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ mawˬ heˆ ce. Hawˉ hk'aˇ paˍ ehˉ jehˬ k'ai ve ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ yaˇ miˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ paˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hawˉ hk'aˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ a shaꞈ 17 hk'awꞈ-e ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hawˉ hk'aˇ paˍ ehˉ toˉ k'o mawˬ hawˉ hk'aˇ paˍ ehˉ mawˬ ve awˬ suhˍ kuˇ mawˬ ve law. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a leh, shaˍ tiꞈ hk'a leh k'oˆ maˍ piˇ le, daꞈ daꞈ ve tawˇ yehˇ leh awˬ hk'e hk'a leh awˬ g'aˇ g'a piˇ ve k'o, yaˇ miˇ ehˉ chi a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ gaˬ la k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ yehˇ hpehꞈ-a laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw le. Hk'e k'o hk'e a ma nyi a kaꞈ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ ve chi hk'e hk'e ve yoˬ. Haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. A lo nawˬ kaꞈ nawˬ yaˇ miˇ nyiˇ maˬ cawˬ leh suhˍ jaˇ law ne. Yaˇ miˇ nyiˇ maˬ cawˬ leh le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o hehˉ hehˉ lehˬ teˇ maˍ piˇ k'o maˇ kaꞈ maˇ na laˇ le. Hk'a dehꞈ kuˬ teh leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ naꞈ uˉ te piˇ law k'o, yawˇ shaˍ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ kaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ ve, awˬ haiˬ awˬ haˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e a shu yaˇ, a shu yawˇ yaˇ yawˇ kaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Leh awˬ yaˇ kehˉ kaꞈ awˬ haiˬ k'awꞈ haꞈ k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ, awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ tawˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a lehˬ na piˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai te ve le, hk'aw kaꞈ k'ai tuˬ ve le. Hk'aw kaꞈ chaw kaꞈ oˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve g'aꞈ na ve chi awˬ hk'e yawˇ hui a venˇbaˆ g'aꞈ ca k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ k'ai leh a ciˉ mawˬ laˇ law k'o ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ g'aꞈ hpfuhˇ g'aꞈ ca tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ g'a mawˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o maˇ heˆ law k'o chi hk'e le k'ai law k'o nyi le, caˇ maˇ dawˬ, caˇ kaꞈ maˇ mehˍ-oˬ, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ, yaˇ hk'aw k'ai na kaꞈ maˇ suhˍ te hk'e k'o yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ law k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ leh le shu dawˆ pehˍ ve a mawˬ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui le teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ la k'o caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le hk'aˬ kaꞈ k'e kaꞈ le hk'e k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve sha taˇ te law yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ law k'o chi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ pa taw leh teˇ pawˆ pawehˇ law k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw e k'ai kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ hpaw sheˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'ai puiˉ ve mehˍ le. Chaw oˇ k'ai ve hk'e k'o a ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e โทรศัพท์ yehˇ ve le naꞈ uˉ te daꞈ ve ngaˬ hui chaw mawˇ maˇ chehˇ law k'o yawˇ a yehˉ tawˆ e kaꞈ neˇ hui oˇ hk'e k'ai ve pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ tawˇ nu shaˉ nu yaw leh daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh naꞈ uˉ te piˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ka caˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi shaˍ le shaˍ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ a. Chi teˇ hkui กรมการจัดหางาน hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ, 17 อัตรา ceˇ mehˍ. 17 ceuˬ le, 17 อัตรา ceˇ. 17 g'aˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ te tuˬ ve le k'o มาเก๊า ceˇ shaˍ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ. มาเก๊า chi maꞈ tehˬ dawˆ kuiˬ mehˍ. Maˇ suhˍ le. Ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve 81,000 baꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o k'e k'awꞈ ve caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ free ceˇ. Ngaˬ hk'e chaw mawˇ k'oˆ e shu a heuˆ naˍ. Caˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ กรมการจัดหางาน hpawˇ hk'a dehꞈ g'a te k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh hpaw leh รับสมัคร ve awˬ yanˇ nyi taˍ leh 19 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve law k'o le, กรมการจัดหางาน hpawˇ nawˬ hui hteˇ k'ai leh ca caˉ daꞈ e kaꞈ hpehꞈ a, maˇ heˆ leh kaꞈ yawˇ ve website cawˬ le shaˍ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ le, กรมการจัดหางาน k'oˆ ve le. กรมการจัดหางาน le. Hk'e k'o a ma hpawˇ kanˉ te ve le k'oˆ k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve, yaˇ miˇ ma k'oˆ law mehˍ le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ le, a lo g'a maˇ jaˇ la. Yaˇ miˇ ma chi ve awˬ hk'e yawˇ oˇ ve shu oˇ awˬ ma te teˇ kuiˬ awˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e yawˇ chaw uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve yaˇ miˇ ma ceˇ mehˍ le, service ambassador k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ hkawˇ k'o ลูกค้า VIP k'oˆ ve le. Chi ve ngaˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e hehˉ paˍ hpu naˉ, hawˬ kuˬ hpu le, 16,000 te leh 18,000 hk'e g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e ngaˬ hui Htaiˇ hpu a shaˍ law k'o 72,000 te leh awˬ hk'e 81,000 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ le. A shaꞈ 21 hk'awꞈ te leh 35 hk'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˆ kaꞈ chehˇ lehˬ ve g'a cawˬ la mehˍ le. Awˬ hk'aˆ kaꞈ 165 lehˬ maꞈ hk'e g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ yaw g'a ve, Kaˇlaˇ hkawˇ yaw g'a ve, naꞈ uˉ te puiˉ tawˇ yaw puiˉ ve, hehˆ paˍ hkawˇ le, hehˆ paˍ hkawˇ จีนกลาง tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Mandarin hkawˇ g'a suhˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'e hotel meuꞈ keu awˇ shiˍ ngaˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law le. Chi hk'e ve ngaˬ hui กรมการจัดหางาน awˬ k'ai ve law k'o hk'e dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e peuˬ aˉ leh le, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, กัปตัน k'oˆ ve haw loꞈ k'oˍ hui sha hpawˇ lonˉ g'a ve laˇ le. กัปตัน k'oˆ ve chi laˇ haˉ kanˉ te ve le. Laˇ haˉ kanˉ te ve le กัปตัน. Oˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ le. Ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ha pa hpfuhˇ kaꞈ 13,900 เหรียญ ceˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ hpu a shaˍ law k'o 62,550 baꞈ ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ yaˇ miˇ ma a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve a hui a k'oˆ la, a sheh ve 35 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve le. Chi awˬ hk'e a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hotel lonˉ meuꞈ keu ngaˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ ร้านอาหาร hk'aw le กัปตัน te ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh le teˇ yaꞈ law k'o nyiˇ ve hpawˇ ceˇ shaˍ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ suhˍ g'aˇ heuˆ a k'oˆ law le. Le nyiˇ ve kaꞈ chi kaꞈ a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ heuˆ ceˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ yaw g'a ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˬ ve kaꞈ le nyiˇ caˇ laˬ jaw ve ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ, nyiˇ hk'awꞈ hk'e cawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ lawn รายละเอียด teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca na daꞈ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo สำนักงานจัดหางานจังหวัด awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e kaꞈ hpehꞈ law le. Hk'e te leh le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. สายด่วนกระทรวงแรงงาน k'oˆ ve naˉ le, 1506 le, 1506 hk'e te leh 22 nyiˇ kuiˬ lehˬ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. 1506 ceˇ mehˍ le, yawˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ caˉ daꞈ le k'oˆ laˇ, naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ k'awꞈ nyiˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e ce le chi kaꞈ Macau miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve naˉ, g'a hpuˇ daꞈ law le k'ai gaˇ lawˬ lawˬ cawˬ le saꞈ ca hk'a bon a. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ lo k'ai gaˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ leuˉ law. Le awˬ hk'awꞈ leuˉ k'o, awˬ hk'awꞈ yuˬ k'awꞈ maˇ g'a leh, nawˬ hk'e teˇ k'o hpehꞈ sheˍ laˇ vaˬ. Ngaˬ kaꞈ 40 gaˬ la yuˬ ve. 40 maˇ gaˬ heˍ ve k'o heuˆ k'oˆ yehˬ. Ca nyiˉ ca, nyiˇ kaꞈ nyiˇ puiˉ ve a. Maˇ nyiˇ puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ponˬ laˬ ve teˇ haˉ htaˇ ngaˬ hui tawˇ paˉ leh awˬ hk'e le, ponˬ laˬ ve teˇ haˉ htaˇ le, aˬ miˍ haˉ htaˇ naˉ neˬ le, aˬ miˍ haˉ htaˇ ngaˬ hui tawˇ paˉ taˍ ve chi awˬ hk'e le, maˇ miˬ hpawˇ lo le, maˇ miˬ hpawˇ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh awˬ hk'e, hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ htaꞈ meuˆ baiˬ ve le, sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'awꞈ chi teˇ pawˆ kaꞈ teˇ pawˆ coˬ k'awꞈ tcuhˉ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh hpu taˇ laˇ ve hk'a shuˍ le naˉ, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ caˉ k'awꞈ te leh yuˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ loꞈ la taˍ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ meh, awˬ meh awˬ maˇ cawˬ mehˍ le, awˬ meh maˇ cawˬ mehˍ. Hk'e k'o aˬ miˍ haˉ htaˇ, aˬ miˍ haˉ htaˇ chi awˬ hk'e, le aˬ miˍ htaˇ laiˉ g'aˇ taˇ loꞈ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ pawˇ daꞈ peuˬ naˍ, maˇ pawˇ daꞈ peuˬ heˍ naˍ, chi tuˉ k'o, aˬ moˍ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu taˇ yuˬ leh ga piˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon a jeˬ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, aˬ miˍ haˉ htaˇ chi awˬ hk'e, 1300 ha hk'e g'a law le aˬ miˍ haˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, 1000 leh 100, 1000 teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ hk'e 100 kaꞈ teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la mawˬ le yaꞈ puiˉ kaꞈ. Hk'e k'o aˬ miˍ haˉ htaˇ g'a ve chi awˬ hk'e 100 taˇ laˇ ve cawˬ, 200 taˇ laˇ ve cawˬ, 200 cawˬ, 500 leh awˬ hk'e 200 leh awˬ hk'e 100 le. Pawˆ k'o aˬ miˍ haˉ htaˇ chi awˬ hk'e 1000 hpaˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ kaꞈ 1100 g'a taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le g'a ga taˇ laˇ ve naˉ, g'a ga taˇ laˇ ve chi ngaˬ nyiˇ g'aˇ taˇ laˇ mehˆ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ feu piˇ tuˬ ve yoˬ le naˉ. Maˇ miˬ hpawˇ lo le, awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chi meuˇ kaoˇ k'oˆ ce mehˍ le, meuˇ kaoˇ, meuˇ kaoˇ. Teˇ kaꞈ law k'o meuˇ yawˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve chi hk'e 62 yehˬ lo le. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ paˆ e ve, hk'e k'o ciˇ caˬ hu ve kaꞈ, luˬ ve siˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve law, caˬ suhˍ teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ meuˆ k'ai cawˇ lawˉ cawˇ lawˉ te leh meuˆ baiˬ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui caˉ leh, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaꞈ le le le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kaꞈ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ chi pun awˬ ha pun k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o hk'e maˇ hoˆ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ gaˇ laˇ hk'e g'a te ve naˉ. Co na awˬ nyi le PromptPay naˍ baꞈ mehˆ tehꞈ ve yoˬ le, 0892656972 le chi ve lehˬ, เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ hpehꞈ leh le ธนาคาร htaꞈ PromptPay caˇ ve yoˬ. Le chi ve nyiˇ kuiˬ leh PromptPay te leh feu laˇ hpehꞈ aw. Chi ve lehˬ hk'e nawˬ maˇ k'awꞈ te puiˉ k'o law k'o, oˇ ve maˇ k'oˆ le, หมายเลขบัญชี หมายเลขบัญชี heuˆ gaˇ law k'o hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la leh k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o hk'e เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ maˬ hk'e ngaˬ kaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ ve โทรศัพท์ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, tawˇ shaˍ gaˇ ve naꞈ uˉ te gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ law k'o hk'e te loꞈ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ naˉ le. 0892656972 chi ve htaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ comment teˇ hpaˍ ciˉ k'awꞈ g'aw piˇ sheˍ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'o a shaˍ le shaˍ chi hk'a bon le. Hk'e k'o aˉ poꞈ chi teˇ suhˉ kaꞈ maˇ g'a heˍ law, shawˉ teˇ suhˉ g'a law mehˍ le aˉ poꞈ chi kaꞈ le. A ciˉ na e laˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ shaˍ laˇ ve kaꞈ a ciˉ law a laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ piˍ cheˇ ve tawˇ k'o a ciˉ cawˬ leh ngaˬ feu piˇ k'ai chehˇ awˬ le. K'awꞈ piˍ cheˇ ve teˇ moˍ le, awˬ kawˉ laꞈ nawꞈ ve teˇ moˍ law k'o a ciˉ law a laˇ sheˍ le. Hk'e te leh maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, Le awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ awˬ geh awˬ caˉ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ cuˉ ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ tehꞈ le heꞈ le ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ le. Awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ ve phone naˍ baꞈ mehˆ k'oˆ ve naˉ, 05521495 le chi nawˉ maˇ miˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ viˉ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ lonˉ caˇ tuˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve neˉ hk'awꞈ hpawˇ ve aˉ poꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ leh heuˆ gaˇ law k'o, awˬ nyi paˍ le caˬ haˉ jehˬ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuˇ saꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ le, meuˇ ciˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˆ kawꞈ moˇ taꞈ chi le teˇ kaˬ le le yawˇ shuˍ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e loˍ law k'o le, dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ lehˬ cawˬ k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. A ma te leh k'oˆ k'o, oˇ aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ, aˉ poꞈ te tawˆ ve tehꞈ k'oˆ law k'o ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ naˉ ne le. Hk'e k'o hk'e aˉ poꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, hpu chi kaꞈ awˬ moˍ hk'aw taˇ loꞈ e ve le. Shaˍ chi hk'e k'o hk'e, awˬ mehˍ hawˉ g'a ve law k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ moˍ jehˬ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ law k'o hk'e caˉ daꞈ la le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ chaw law k'o hk'e Facebook hk'aw saˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ heˆ leh hk'e YouTube hpawˇ nyi chehˇ law k'o YouTube hpawˇ caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw naˉ, maˇ heˆ leh hk'e saˍ ma na hk'aˇ bon hteˇ caˉ daꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ caˉ daꞈ laˬ leh k'oˆ daꞈ te ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ le. Awˬ teˇ kaˉ poꞈ gaˬ laˇ k'o feu laˇ tuˬ yoˬ le. Tehꞈ k'o awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ moˍ teˇ chi teˇ le awˬ hpfuhˆ hk'e le neˇ g'awˇ le, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ g'a ga hoꞈ te laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yoˬ le sa taˇ lehˬ chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw mehˉ g'a shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon, shaˍ ca hkaˇ bon liꞈ hkawˇ gu chehˇ htaˇ ngaˬ hk'aw mehˉ g'aw k'ai shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve, suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, meuˇ yawˇ biˇ lawꞈ hk'aˆ k'oˆ ve ceˇ, meuˇ yawˇ biˇ lawꞈ hk'aˆ k'oˆ ve mehˍ ceˇ le. Le meuˇ yawˇ biˇ lawꞈ hk'aˆ k'oˆ ve mehˍ ceˇ, yehˬ meuˆ baiˬ ve hk'aˆ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'oˆ cawˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ g'aw k'ai shaˍ le, taˇ k'a laˇ heꞈ g'aw peuˬ a shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e ma teˇ moˍ law nawˬ teꞈ hteˇ a laˇ leh, hk'e k'o chi Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve naˉ Facebook chi kaꞈ, a lo k'oˍ muiˬ tuˬ ca kaˇ te laˇ puiˉ jaˇ le. YouTube hpawˇ k'o comment chi maˇ mehˇ k'oˆ ma hk'a peu-eˬ chehˇ a laˇ ve shaˍ ca hkaˇ bon. Facebook chaw mehˇ ve k'oˆ ma le, a ma te naˉ suh. YouTube hpawˇ hk'a peu-eˬ k'o piˇ a hk'e k'o, k'awꞈ viˉ ma na taiˉ ca di laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. นายสมชัย Laˇ huˍ naˆ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laꞈ hk'e hkawꞈ ha g'aˇ taˆ la mawˬ le yaꞈ sheh htaˇ le. Na hpuiˇ caꞈ tehꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, caꞈ heh haˉ raˬ naˇ htiˇ caꞈ law ชัดเจน ชัดแจ๋วค่ะอาจารย์ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. มินิวัน kaꞈ le, chaw hawˉ a ma le na diˇ caꞈ htaˆ kaꞈ le awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, yaꞈ nyi aˬ miˍ ไฟฟ้า suh leh internet maˇ cawˬ leh chehˇ bawˬ jaˇ ceˇ le. โควิด kaꞈ faˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ko ciꞈ e le, mvuhˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Maˇ liˆ kaꞈ le na diˇ caꞈ htaˆ kaꞈ ko ciꞈ kaꞈ โควิด kaꞈ, OPPO kaꞈ le, ไม่มี kaꞈ สวัสดีค่ะ แชร์แล้วค่ะ ติดตามตลอดเลยค่ะ ceˇ. Chuˇ Bim ceˇ, Bim meh a ve ceˇ. Le Bim maˇ heˆ awˬ หางานให้หน่อยค่ะ อายุ 18 ปี vivo kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ leh a, oˬ, nawˬ yaˇ miˇ a k'oˆ piˇ a. Teˇ nyi nyi. Yawˇ โทรศัพท์ te piˇ leh ngaˬ ve te keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ piˇ gaˇ k'o le. Taˇ piˇ gaˇ k'o naˉ. Chi teˇ hkui awˬ ma mvuhˇmiˬ paˆ awˬ hk'a caweh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve lawˬ le, hk'e te leh g'a ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ. Awˬ bon jaˇ e. saˍ laꞈ ma oˇ ve maˇ k'oˆ le. Chi ve oˇ hui yaˇ shehˆ awˬ chehˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ kaꞈ ca gaˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ viˉ ma yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ hui yaˇ shehˆ awˬ chehˇ ve, g'a kaˇ k'o ngaˬ ve peu hto ce aꞈ tiˉ te k'awꞈ la k'oˆ piˇ. Awˬ viˉ paˍ k'o laˬ leh nawˬ a hpu ca pa ka awˬ chehˇ a, yawˇ geh laˬ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ ca gaˇ ve k'oˆ ce. Daˍyeˍlaˆ, awˬ viˉ paˍ k'o Daˍyeˍlaˆ. Nawˬ na miˇ meh ve le. Ngaˬ na miˇ meh ve, na dawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ma. Yawˇ k'o Saˍmo-eˍlaˆ meh ve, oˇ hui yaˇ shehˆ awˬ chehˇ ve k'oˆ ce, htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve Baˍlaˆ ma hui a ve hk'e k'oˆ mawˬ. Nawˬ teˇ hkui law e meh leh nawˬ ve beu k'oˆ piˇ a. Hui yaˇ shehˆ awˬ chehˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ le nawˬ viˉ ma na miˇ htaꞈ ciˉ caˉ daꞈ k'awꞈ la ce meh. Yawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 098-201-5338 le. Laˇ awˬ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ. 0982015338 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la meh le. Hk'e, hui yaˇ shehˆ chehˇ leh awˬ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˉ k'oˆ piˇ a le. Saˍmo-eˍlaˆ meh ve ce meh le. Nawˬ viˉ paˍ laˬ leh hk'e, nawˬ viˉ paˍ nawˬ chehˇ pa ka awˬ chehˇ ve ce le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hpfuhˇ daꞈ gaˇ mawˬ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'e nawˬ viˉ ma teˇ caˉ โทรศัพท์ te laˇ ve law meh le. Hk'e nawˬ viˉ ma โทรศัพท์ te k'awꞈ la piˇ a meh. Awˬ hk'e le cawˇ laˇ. E meh le hk'e te le. Yawˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw na ve law. Chaw k'oˆ a k'o paˇ k'awꞈ taw la le nyiˇ hkawˇ k'ai leh. Awˬ hk'e le hk'e k'o, tawˇ shaˍ feu daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Loˍ ve law k'o teˇ geh le ga daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ce le. Laiˉ g'aˇ hk'awꞈ mehˉ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn. A lo, maˇ k'oˆ le, USA hpawˇ chehˇ ve ce FC ce, oˇ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ le. Peter a ma naˬ meh law le yawˇ kaꞈ le awˬ bon jaˇ meh le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ce meh le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ caˬ uˉ kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ mehˉ chi meh teˇ yoˬ shaꞈ caˬ hkaˇ bon liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve ce le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ g'aˇ pui kuiˬ haˉ hpawˇ ce. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ le saˍ laꞈ iˉ maˍ awˬ le hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yoˬ. Teˇ geh le nyi ma yiˍ miˉ hpaw leh na leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Hkui pawˍ k'awꞈ k'aˇ sha meh. Hk'e taˇ te k'o, ha lehˬ tuˬ g'a g'a te ve, hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ kaꞈ tawˆ e. Bawˬ jaˇ nawˬ maˇ tawˆ leh, ngaˬ ca htawˇ lawˬ paˍ lo htaˇ, ngaˬ paˍ lo awˬ chawˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nyi ma lo leh hpehꞈ bawˬ ve, mehˆ g'uˇ yaˇ ve chi hk'a peu-eˬ, yawˇ gaˬ la leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve pui kuiˬ ha hpawˇ lo ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ yaˇ ve hpawˇ le, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, chaꞈ chi jaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ, g'a peuˬ g'a va kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi daꞈ k'o shawˍ pawˆ k'o, chaꞈ tuˬ hk'e lawˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, g'a peuˬ g'a va kuiˬ maˇ cawˬ. hkawˇ suhˉ te leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ g'a shiˍ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ haˉ teˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'a htaˇ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'a geh k'a tuˬ ve naˉ. G'a k'a g'a ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e te tawˆ la leh awˬ hk'e shu hk'e le hawˉ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ leh, liꞈ hkawˇ te tawˆ la ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ paˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e yuˬ leh k'awꞈ k'a hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ iˉ maˬ-oˬ le, yawˇ hk'e nawˉ mehˍ ehˉ hpawˇ chehˇ ve le, huˍ lonˉ hk'a chehˇ ve, yawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Le awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ le, saˍ ceh hk'a bon a. Yoˬ mehˍ le, awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a nyi ma pfuhˇ jaˇ leh le, awˬ g'aˇ g'a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e k'o hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ htaꞈ k'o g'aꞈ mi la piˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ.